Yenza. uzawuthawula ukudlula ngoku khona kuba ubuya futhi andifuna uphila kanti ke kuyadlala yineke yokunika imali ngoba kaloku ndikhohle kuwe yineke uthi ngale nkomo yam okanye ngale bhokhwe yam ndifuna into ethile ngayo mamako yineke ndikunike imali izokwazi ukuphila ngoba kaloku noba sosiyaphi ayisekho into yamahala ayisekho into yamahala nalo uzalwa naye uqale qala njengoba uza nantoni nawe ayisekho into yamahala kodwa ke ubhasokuba uba uyiphinde wena mzali uba uzawufuna imali yakho ndithunywe kuwe futhi uvelwe kuwe siphinde mntana siphilise nguwe ayisebenzanga la ngoba ufuna inkomo ke ngoku ngaphandle kwaleyo usho apha kubi ufuna inkomo uphila ngoba ufuna ibhatala wena ngiyabo kanti uthule ujonga laa mntana uzawuthini yena ngawe ufuna ukuthi bazali nale yinto ebantwini abagulayo yilindele into yonke esiyenzayo apha uzohlamba lo mntana baphilisa siyenzile ke loo nto sikuyo ngoku lixesha ke bangoku siye kuthula